بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال تعالى: أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. ТӀаккха АллахӀа йоах, ший хьалдоллаш йола ший строени, то есть маьждиг да-кх укхаза дувцар вай дийца долаш дола, мечети вреда яхаш дола, масаджид дирар. ТӀаккха ший хьалдоллаш дола ший строени АллахӀа кхерара тӀа, АллахӀа кхерара тӀа, АллахӀ раьза хилара тӀа хьалйоагӀаш вар ва дикагӀа, е ший хьалйоагӀаш йола ший строени, ший хьалдоллаш дола маьждиг бер диххе, то есть на краю утёса, обрыва, из маьждиг хьалдоллаш вар, из цӀа хӀама хьалйоагӀаш вар ва дикагӀа. Цул тӀехьагӀа цо ший обрываца, из обрыва Ӏочуйода йоах АллахӀа, хаьрсе Ӏочуйода из, оползень хулаш санна Ӏочуйода из, из маьждиг ший лардашца ийца, строени ийца Ӏочудода из тӀаккха, из обрыв Ӏочуйода. ТӀаккха жожагӀатен цӀера чу ӀочугӀоргда из йоах. То есть АллахӀа зулам деш бола нах нийсбац аз йоах. То есть царна аьттув баккхац аз, тавфикъ лац аз царна бакъдолаш дола хӀаман тӀакхача. ТӀаккха укх аято вай, хинна вай дийца долаш дола аят, дӀадаха аятагахьа дийцадар-кх вай, из зе деш дола маьждиг. Цунах лаьца да ер. ТӀаккха укх аятагахьа йоах АллахӀа, малагӀа тоаба я йоах хӀанз. Ши тоаба хьоахайир-кх вай. АллахӀа кхерара тӀа цхьа хӀама хьаяь тоаба я цхьа, АллахӀа кхерара тӀа доацаш, бер диххе, обрыва йиххе, из цхьа хӀама хьалъяь йолаш йола шоллагӀа тоаба я. Цу шиннех чӀоагӀагӀа яр малагӀа яр йоах, дикагӀа дӀалаттаргьяр малагӀа яр, строени цар хьаяьчул тӀехьагӀа. АллахӀа кхерара, АллахӀа мутӀахьа хулаш, АллахӀа духьа даь, АллахӀ раьза хилийтара духьа даь, хьалйийгӀар ва, цунна ер хургья чӀоагӀа дӀалатташ. Е нифакъал долаш, тувлавенна волаш, мунафикъ волаш, е тувлавенна волаш, нийсача наькъа тӀа воацаш, ший деш дар харцахьа да, бакъахьа да а ца ховш, ший даь долаш дола къа, ший даь долаш дола гӀалат маца хьабелгалдергда а ца ховш, ший мел доккха къа даь да а, ший мел доккха зулам деш ва а ха а ца ховш, ший деш дола нифакъал, ший лелаш дола тилар, тувлавалар а. Е иштта хьадаьр ва, дӀа, из хьанна тара ва тӀаккха АллахӀа, из хьанна тара лаьрхӀа ва шоллагӀвар. Из тара ва йоах АллахӀа, дӀа хий Ӏоухаш, йиххе лаьтта гӀулакх, дуккха хий Ӏоухаш хилча, обычно оползнеш хул-кх цу метте, дуккха хий Ӏоухаш хилча. Обрыв я, цу обрыва йиххе гӀолла хий Ӏоух дуккха. ТӀаккха со временем из лаьтта, почва ослабить дий, оползень хьахул цига, из обрыв Ӏочуйода из. ТӀаккха цу обрыва йиххе цхьа хӀама хьалйийгӀа вагӀар ва саг мишта хургвар? Любое время Ӏочухарца йиш йолаш, дийха дӀадала йиш йолаш да-кх из, ший еррига строеница. Цох тара ва из, йоах АллахӀа. ЖожагӀатен чухьа Ӏочугӏоргда из, йоах, цо яь йолаш йола хӀама. То есть жожагӀате гӀоргда из, цо леладеш дола гӀулакх деррига а. АллахӀа зулам деш бола нах, царна АллахӀа тавфикъ лац нийслургдолча хӀаман белхашкахьа тӀакхача аьнна. ТӀаккха укхаза бувцараш мунафикъ нах ба-кх укхаза бувцараш, АллахӀа вай дийца долаш маьждиг дӀадаха, Ӏайха аяташкахьа дийцар масджиду дирар дар, мунафикъ нах хьалдийгӀа. Цхьа 12 саг хиннав аьннадар вай уж, Бану Ӏавф яхаш дола тайпа хиннад из хьалъяьр маьждиг. ТӀаккха уж ба-кх уж зуламхой АллахӀа бувцараш. ТӀаккха йоах АллахӀа, قال تعالى: لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. Цар строени, цар хьалдийя долаш дола из маьждиг дӀадига ма дац, шекон тӀехьа долаш, цар хьалдийгӀа долаш дола из маьждиг дий, из дӀадига ма дац хьона, цар дегамашкахьа из хиларах дӀадергдац, то есть постоянно цар дегамашкахьа строени хургья хьона, йоах АллахӀа, шеко йолаш хургда из. Цар дегамаш эттӀаш хиллалца дӀадига ма дац, то есть цар дегамаш эттӀаргда, йоах АллахӀа. АллахӀ ховш ва, хьаким ва, то есть мудрый ва. ХӀанз цу аятагахьа ловш имам ТӀабарис йоах, رحمه الله. Из маьждиг хьадаь болаш бола нах, из зе де, куфр де, нах бекъа, АллахӀа Элчанна тӀом беш бола наха, صلى الله عليه وسلم, как подготовка я, хӀана аьлча из маьждиг мишта хиннад, как кийчам беш хиннад из подготовка санна, дин ислама духьала, тӀемана ислама духьала, ислам дохадеш, тахан долаш дола маьждигаш дийцадар-кх вай, царна тара да дац аьнна. ТӀаккха тахан деш хьо хьажача, тоже подготовкаш хул. Цу хана хиннар иштта кераста наха пайдане долаш, царна подготовка йолаш бусалба наха духьала хиннад из. Таханара дар тоже бусалба наха духьала, АллахӀа шариӀата духьала подготовка йолаш кийчдеш хул хӀанзара дола маьждигаш, чухьнахьа хьачувахаш бола нах кийчбувцар иштта. То есть царна куфр дозволять деш, царна голосование дозволять деш, царна цу кафирски структурашка арабовла йиш я яхаш, то есть цар арми пополнять ю цар шоай даӀваташца, цар деш дола къамаьлашца, бӀеха долаш дола. Цу къамаьл дӀадеш болча наьха. ТӀаккха цо фу ду, подготовкаш да уж маьждигаш а. То есть из куц долаш да царга. ТӀаккха иштта уж маьждиг хьалдийгӀараш шекон тӀа. То есть цар маьждиг шекон тӀа хиларах дӀадергдац. То есть постоянно сомнение йолаш и лицемерие йолаш хургда уж цар дегамашкахьа из маьждиг. Шоаш хьалдеча хана дика деш ба мотт царна. ХӀана аьлча цар ма йоахарий уж аятагахьа вай дийшача хана: «وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون». Цар дув буъ, тхо дикадар де мара ма даьхкацар аьнна. АллахӀа тешал ду царех оапаш бувцар, цар харц вувцар. То есть цар шоаш хьалдеча хана дика ду аьнна мотт царна, шоаш дика деш да мотт царна, шоай дер маьждиг да мотт царна. Бакъда АллахӀ тешву цар харц ювцарга, цар на самом деле бусалба дина зена из хьалдеш латтарга. ТӀаккха иштта сомнение йолаш хургда цар из маьждиг. ТӀаккха цар дегамаш эттӀаш мара хургдац из маьждиг, то есть лебба уж. Уж боллалца, йоах Ӏаламнаха, уж боллалца сомнение хургда царна. То есть цу мунафикъ наха хьалдийгӀа долаш маьждиг постоянно мишта хургда аьлча, шеко йолаш, беспокойство йолаш цар дегӀамашкахьа. Массайола хьалехьа, массайола хан чухьа. Цхьа ха мел йоацар. Цхьа ха мел йоацар, то есть сомнениех болаш, беспокойстве болаш, иштта массайола хьал чухьа иштта хургда цар маьждиг. Бакъда цхьа ха мел йоацар, цхьан хан чухьа иштта хургбац. Ма дарра да из. Из цар дегамаш эттӀаш дола ди да из, то есть цар леббола ди да из цига дувцар. Цар дегамаш эттӀалца фу яхар да, то есть цар уж боллалца. Уж леча хана цу хана хургьяц цар сомнение. ХӀана хургьяц? Цу хана уже хьабӀаргагургда царна действительность долаш дола хӀама, къайленаш хьагургья царна. То есть валар бӀаргадайначул тӀехьагӀа, малейк бӀаргадайначул тӀехьагӀа шоай са эца аьнна дийна ховргда-кх царна, действительно къематди долга, из доагӀа долга, тӀаккха уже сомнение цига дӀайигья цар. Шоай баха безаш йола моттиг, лозавеш дола Ӏазап долга хьабелгалдаьнначул тӀехьагӀа. Иштта да-кх хӀара заман чухьа, моллагӀа заман чухьа, моллагӀа метте мекарло еш бола нах бусалба дина духьала, цар последствия иштта я-кх. Уж массига хана шоай мел бахача хана всю свою жизнь в тревоге, цхьа иштта беспокойстве, кхерам болаш бахаш. Шоай мекарло, шоай тийшаболх хьагучабалар кхераш. ТӀаккха Суддис йоах, رحمه الله, иштта цхьаболчар йоах Ӏаламнаха, Судди, воккха муфассир ва ер, тафсир деш Ӏаламнах, салафех. Цо йоах, цар маьждиг дӀадига ма дац хьона, ريبة яхаш долча дешах шекон тӀа долаш ма аьларий вай. Цо حزازة وغيظا йоах, то есть эгӀазло йолаш, враждовать деш хилар дӀадигадац. То есть ясно хьабелгалдоаккх Суддис таханара долаш дола хьал маьждига. То есть цар маьждиг дӀадига ма дац хьона шеко йолаш фу яхар да, то есть вражда йолаш йоах, то есть исламаца вражда йолаш, эгӀазло йолаш. Таханара бараш иштта моастагӀал деррига хӀама Ӏочудолаш, хьакийчдеш, ражда йолаш а хьадеш дола маьждигаш да дукхадараш. ХӀана аьлча, джихӀад дезац царна, муджахӀидаш безац царна, из хилар цунах зе хулац царна, цудухьа цунга хьежжа юха зе дӀаде гӀерташ шоай багенашца. Из зе дӀадалар, хьадалар дийцадар кхы дӀадаха аяташка. То есть эгӀазло я цар постоянно цу джихӀадаца, муджахӀидашца, АллахӀа шариӀат дӀаоттайта, цхьа паччахьа тӀехьа, цхьа халифа тӀехьа дӀаоттайта аьнна, из къамаьл хьахезача дезац царна, ражда я цар цу хӀаманца. То есть цу хӀамана духьал латташ постоянно. ТӀаккха шоай деш дола хӀама дика да мотт царна, قال ابن زيد, из аьлар тара, رحمه الله, салафех вола Ӏалам саг ва-кх ер, цар строени дӀайига ма яц, йоах, цар дегамашкахьа сомнени йолаш мара строени, то есть راضين بما صنعوا, шоай хьадеш дола хӀаманца раьза болаш хургба уж кхы, то есть раьза ба уж шоай деш дола хӀаманца. ТӀаккха иштта хилара дӀабаргбац уж, йоах дӀахо цу Ибн Зайда, رحمه الله, иштта дӀалаттаргба уж постоянно, إلا أن تقطع قلوبهم, цар дегамаш этталца мара, этталца. То есть уж баллалца иштта дӀалаттаргба уж. ТӀаккха мунафикъ нах бийцар АллахӀа дӀадаха аяташкахьа, вай дукха дийца дола аяташкахьа, цар доакъош дийцар, мала тайп-тайпара ба уж. ТӀаккха уж берригаш бийцачул тӀехьагӀа хӀанз АллахӀа ший дегӀамаш дехкараш, ший синош дехкар болаш бола муджахӀидаш, царна мала фу хургда, уж мел беза ба, мел цар степень мел лакха я АллахӀа, из никъ, джихӀад никъ мел сий долаш ба хьабелгалбоаккхаш да хӀанз доагӀаш дола аят. ЧӀоагӀа хоза аят да. قال تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Аятагахь АллахӀа цкъа лоацца маӀан хьадоаккхаргда вай, цул тӀехьагӀа хьабелгалдоаккхаргда вай подробно. АллахӀа ийцад иман долча нахагара цар дегӀамаши, цар рузкъаши, цар имущество ийцад АллахӀа, царна ялсмале хиларца. Фу де деза цар? АллахӀа наькъа тӀа тӀом дӀабе беза цар, цар дӀа а боабеш кераста нах, уж кераста нах юха хьа а боабеш. АллахӀа тӀехьа чӀоагӀо я из Таврат чухьа, Инжил чухьа, Къуръан чухьа цо яь йолаш. ТӀаккха малавар ва тӀехьа чӀоагӀа кхоачашъяргьяр ший чӀоагӀо АллахӀал. Кхыбар шуга, йоах АллахӀа, гӀадволаш шоай яь йолаш йола базарца, ма йоккха успех я-кх из, ма боккха аьттув ба-кх из, доакъало я-кх из, йоах АллахӀа. ТӀаккха Ибн Къаййима, رحمه الله, ший тафсиргахьа, укх аята тафсир деш аьннад: рузкъаш джихӀадагахьа, Къуръан чухьа джихӀад мел дувцаш дола аяташкахьа, массадола аяташкахьа рузкъа хьалхадаьккхад. ДжихӀад оалача дешал хьалхадаьккхад массехк хана рузкъа. То есть шоай рузкъашца, шоай дегӀамашца джихӀад де, шоай рузкъашца, шоай дегӀамашца джихӀад де яхаш, дегӀамел хьалхадаьккхад массадола аяташкахьа рузкъа. Укх метте мел доацар. Укхаза АллахӀа именно укх аята чухь АллахӀа ийцад иман долча нахагара цар дегӀамаш, цар рузкъаш аьнна, рузкъа тӀехьа теттад. ТӀаккха рузкъаш хьалха хӀана даьхад кхыдола аяташкахь, укхаза тӀехьа хӀана теттад? Эггара хьалха цига хьалха хӀана даьхад кхыдолчахьа рузкъаш аьнна аргда вай. Из хьабелгалдоаккхаш Ибн Къаййима аьнна дола къамаьл хьадоаладергда вай цхьаццадар, رحمه الله. Цу аяташа хьахайт вайна АллахӀа массехк хана рузкъаш хьалхадоахаш хилар дий, цо хьахайт вайна джихӀада духьал цхьан дегӀамашца дац из. Рузкъашца де дезаш да джихӀад, из а ваджиб да. То есть АллахӀа хьай дегӀаца джихӀад де аларах тара, иштта рузкъаца джихӀад дар хьона ваджиб долга хьахайташ, цудухьа АллахӀа массехк хана рузкъа хьалхадоах. Цудухьа моастагӀа хьатӀавеначул тӀехьагӀа кераста наха лаьтта хьатӀаваьлча, кераста нах цар лаьца, цар чубийхка, моттиг хӀама хилча, то есть ваджиб хила дола ха хьаэтташ да-кх из. МоастагӀа хьатӀагӀертача бусалба наха фу де деза? Низ кхоачаш вола саг, могаш вола саг ший дегӀаца джихӀаде аравала, цунна тӀехьа аравала ваджиб да. Хьал, ший дегӀаца аравала ваджиб долча, аравала могачунна аравала ваджиб да. Могар вужа малав вай вийцавар. Бехказло хьанийна, бехказло хьанийна яц, дийцад вай деррига аяташ. Царга ладийгӀаш кхетаргва саг. ТӀаккха ший дегӀаца аравала могачунна аравала важиб да. Бакъда аравала магац, кӀалвиса ва, оправдани йолчарех ва, йийца йолча оправдани йоккхаш. Цо фу де деза? Ший дегӀ кӀалхардаккха деза цо сенца? Ший рузкъаца. Ший рузкъаца хьа кӀалхардаккха дезаш ва из. То есть тӀаккха уже рузкъа дӀадохийт цо. То есть ший дегӀаца, рузкъаца аравала везаш ва из изначально. Ший дегӀаца аравала ца моге, тӀаккха уже рузкъаца кӀалхарвала везаш ва из джихӀад де. Цудухьа рузкъаш хьалхадоах АллахӀа, шоллагӀа тӀаккха, иштта кхычар белгалдоаккх из, джихӀадагахьа рузкъа чӀоагӀа эшаш дар, цудухьа хьалхадаьхад из аьнна. То есть хӀанз Ибн Къаййима яхачох мишта хул из? Ший дегӀаца аравала могача хана аравала везаш ва из, аравала ца моге, ший рузкъаца кӀалхардаккха дезаш ва из, ший рузкъаца джихӀад де важиб да цу сага. Цудухьа АллахӀа рузкъа хьалхадоах. ТӀаккха дӀахо. ТӀаккха сага эггара чӀоагӀа дезаш дола хӀама фуд? Рузкъа да, имущество я цун. То есть эггара чӀоагӀа сага дезаш дар ший дегӀ да. Ший дегӀ да, цул тӀехьагӀа ший имущество я. Цудухьа ший имущество фу ду? Хьалхайоах джихӀад де аьнна оалача хана ший имущество дӀайилла езаш ва из. ТӀаккха ший имуществол чӀоагӀа, ший рузкъал чӀоагӀа сага дезар фуд? Ший са да, ший дегӀ да. ХӀана аьлча, цул чӀоагӀа дезаш цхьа хӀама дац цунна. Нагахьа санна выбор оттае сага. Нагахьа санна цхьа болх нийслой сага, ший дегӀ дӀадала дезаш или же ший рузкъа дӀадала дезаш. Фу де деза саго? Ший рузкъа дӀаденна, ший дегӀ кӀалхардоаккхаргда цо. Ший мел долаш дола хӀама дӀаденна, ший дегӀ кӀалхардоаккхаргда цо, хӀана аьлча дегӀ чӀоагӀа деза цунна. ХӀана аьлча сага естество я из. Сага естество я из дукхагӀа мел йолча хана, ший мел дола хӀама дӀаденна, ший дегӀ кӀалхардаккха гӀерташ. Цудухьа саго ший массаг фу ду? Саго ший рузкъа защищать ду, ший цӀагӀара ахӀлой защищать бу, но цунна уже опасность цо почувствовать яьчул тӀехьагӀа, ший дегӀа хьатӀакхоачадаьнна хетача хана фу ду цо? Деррига хӀама дӀатӀадете, отт из, ший дегӀ кӀалхардаккха отт из. Большинстве хулаш дола хӀамаш уж да. Цудухьа АллахӀа аьннар фуд? Цудухьа АллахӀа йоах, шоаш дезаш дола хӀамаш дӀаденначул тӀехьагӀа, саго шийна дезаш дола хӀама дӀаденначул тӀехьагӀа, малагӀа дар да из, имущество дӀаденна ваьнначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа уже эггара чӀоагӀа шийна дезаш дола хӀама дӀадала аьнна АллахӀа приказать даьд. Фуд из? Эггара чӀоагӀа цунна дезар ший са да, ший дегӀ да. То есть кхыдола аяташкахьа рузкъа хьалхадаккхар, кхыдола аяташкахьа рузкъа хьалхадаккхар хӀана хиннад? Саго как будто ший дегӀ сперва кӀалхардоаккхаш, ший дегӀагӀа хӀама дӀатотташ, кӀалхардоаккхаш да из рузкъа эггара хьалха. То есть кхыдола аяташкахьа шоай рузкъашца, шоай дегӀамашца джихӀад де яхаш дар АллахӀа. Из мишта хул аьлча, хӀанз Ибн Къаййима йоах, рахьимахӀуллахӀ, эггара хьалха саго фу ду аьлар вай? Ший дегӀ кӀалхардаккха, ший мел дола хӀама дӀалургдолаш ва из. Цудухьа эггара хьалха рузкъа хьахьалдоаккх АллахӀа, кхыдола аяташкахьа эггара хьалха уж хьахьалдоаккх, ший дегӀ кӀалхардоаккхаш санна, из дӀале яхаш. Хулий, цунна дезаш дола хӀама да из, эггара чӀоагӀа сага дезаш дола хӀама да-кх цун имущество. А дегӀ дий, дегӀ на последний очередь дитад, дегӀ геттара тӀехьа дитад. То есть ший мел могаш дола хӀаманца ший дегӀ кӀалхардаккха аьнна, эггара хьалха кхыдола средстваш использовать ю цо джихӀадагахьа, ший рузкъа, ший мел дола хӀама дӀа а денна, использовать ду цо. Цудухьа кхыдола аяташкахьа имущество хьалхаяьккхай рузкъа джихӀад дергахьа. Укх аятагахьа мел доацар. А укх аято уже требовать деш дар фуд? Укх аято требовать деш дар конкретно хьа дегӀ да уже. Конкретно укхаза хьа рузкъа йоахац, эггара хьалха даьккха. ТӀаккха мара доагӀац укхаза рузкъа. Укхаза конкретно требовать деш дар АллахӀа фуд? Хьа рузкъа да. Укхаза хьоца мах беш дар фуд АллахӀа? Хьа рузкъа да. ХӀана аьлча, укхаза рузкъа хьалхадаккхар тулж хӀанад? Укхаза дегӀ хьалхадаьккхад АллахӀа, хӀана аьлча, эцаш дар фуй, хьа рузкъа дац укхаза эцаш дувцаш дар. Кхыдола аяташкахьа хьай дегӀаца, аллахьа, джихӀад рузкъаца де аьнна яхад хьога, хьай дегӀ Ӏа до последнего, Последний оттаяь, цул тӀехьа кхыйола средстваш использовать ю Ӏа джихӀадагахьа. А укх аятагахьа къаьстта, то есть кхыдола аяташкахьа хьай дегӀа, рузкъа шиккъе ма дий цига дувцар, но рузкъа хьалха даьхад хӀанз вай аьнна дола хӀама бахьан долаш. А укх аятагахьа эцаш дар непосредственно дегӀ да. Мах беш дар дегӀ да. Товар дегӀ да. Требовать деш вар АллахӀ ва. ТӀаккха рузкъа тӀехьа теттад укхаза именно. Теттад, хӀана аьлча требовать деш дар товар именно дегӀ да укхаза дувцар, укхаза рузкъа дац, хӀана дувцац, хӀана аьлча хьа дегӀ заполучить даьчул тӀехьагӀа хьа имущество заполучить даьргва уже. То есть саг хьа доалахьа хинначул тӀехьагӀа фу хул, цун рузкъа, цун мел дола хӀама хьа доалахьа да-кх. То есть основной йолаш цель эцаш дар фуд, укхаза дегӀ да, дегӀ ийцачул тӀехьагӀа дӀахо дар уже ший-ший цун тӀехьа хьадоагӀаш хӀама да. Ший-ший цун тӀехьа хьадоагӀаш хӀама да. ТӀаккха укх аятагахьа АллахӀа, Ибн Къаййима, рахьимахӀуллахӀ, хьоахаду, АллахӀа е сделка заключить яь йолаш йола, укхаза базар заключить яь йолаш йола ший лаьшцани, ший иман дилла болаш бола лаьшцани, чӀоагӀа яь йоах, дуккха чӀоагӀдеш дола хӀамашцани. То есть е сделка чӀоагӀа АллахӀа чӀоагӀа яь геттара заключить яь сделка яр. ТӀаккха из чӀоагӀа яр сенца проявляться деш да, несколько хӀамашцани АллахӀа проявляться деш, проявлять деш сделка яр. Хьалхардар. АллахӀа субхьанахӀу ва таӀала хьадувц укхаза ший сделка заключить яь аьнна, дӀадолалуча хана аята «инна» яхаш дола дош доаладаьд АллахӀа. «Инна» яха дош, из чӀоагӀдеш дола дош да из. ЧӀоагӀа дувц, утверждать дувц цо. То есть боккъал яхар да из вай меттала аьлча, эрсий меттала аьлча, «инна» яхар, то есть воистину аьнна хул из. То есть геттара чӀоагӀа утверждать деш АллахӀа дӀадоладаьд аят уже. ШоллагӀдар. ШоллагӀа дола чӀоагӀдеш дола хӀама малагӀдар да? Уже прошедшее время йоалаяьй АллахӀа укхаза. «إن الله اشترى», اشترى прошедшее время я. Глагол прошедшего времени. То есть АллахӀа уже, фу даьд цо АллахӀа? Ийцад цо уже, купил. Ийцад аз, йоах цо. То есть ийцад аьнначул тӀехьагӀа сагагахьа фу хила йиш йолаш я? Обычно наха юкъе базаргахьа. Ийцаргья, хила дезаш хӀама да из. Ийца воал со аьлча уже хӀанз а хьахинна яц сделка. То есть, возможно, любой хӀама юкъе кхы дӀаяла йиш йолаш я сделка. А АллахӀа укхаза фу йоах уже? Ийцад аз, йоах. Всё уже. Всё, кхы обсуждать де дезаш хӀама дац из. Аз уже ийцад аз, йоах АллахӀа. Ийцад аз. То есть цо ийцад аларо хьахайт вайна, сделка уже заключённая. Сделка уже йийжа яьннай, хьахинна яьннай, саца яьннай. Всё, кхоалагӀдар. Мах, из беш бола мах АллахӀа сделка шийга хьабиллаб, то есть «إن الله اشترى من المؤمنين», яӀни АллахӀа ше ийцай аьнна, ше ва йоах эцаш вар. АллахӀ ше ва эцаш вар е эцаш йола хӀама. То есть кхычунга аьнна дац цо, е малейкашка дилла дац цо, е пайхамарашка дилла дац цо, е нахага шоашка дилла дац цо из, царга дита дац цо из. То есть именно ше ва йоах цо из эцаш вар. Непосредственно. Аллаху акбар. ДиълагӀдар. АллахӀа чӀоагӀо яьй, мах хьалургба аз аьнна. ЧӀоагӀо йохаергьяц аз, йоах. То есть обычно дунен чу наха сделка заключать деча хана фу ду? Мах хьа ца луш тӀехьатетт, в долг ийц, кхыдар хул, кхыдар хул. Цул тӀехьагӀа ше ийцачул тӀехьагӀа мах хьа ца луш ха йоаккх, договор йохаю, дукха хӀамаш хул-кх. А укхаза АллахӀа фу йоах? ЧӀоагӀо яьй АллахӀа, мах лургба аз аьнна. То есть ийцад аз аьнна уже сделка заключить яь, тӀаккха йоах АллахӀа уже всё. Мах лургба аз аьнна АллахӀа обещание яьй, субхьаналлахӀ. АллахӀал дика обещание кхоачашъяр малав? ТӀаккха пхелагӀдар. «على» яхаш дола дош доаладаьд АллахӀа. «على». То есть «إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم» яхаш дола дахи, «وعدا عليه», яӀни аьннад АллахӀа, шийна тӀехьа чӀоагӀо я аьнна. То есть АллахӀа шийна тӀехьа чӀоагӀо яьй аьнна, из «على» яха дош доаладаьд. «على» яхачо фу хьахайт Ӏарбий меттагахьа? Ваджиб долга хьахайт цо, обязательно из хӀама кхоачашдергда аз яха смысл йолаш да из. То есть хьахайт цо ший лаьшта АллахӀа, из чӀоагӀо хьакъ да из, йоах АллахӀа, обязательно шийна тӀехьа хьатӀаийцад из, йоах АллахӀа, шийна тӀехьа. То есть кхычо тӀадилла дац цунна из. Шийна тӀехьа цо хьатӀаийца обязанность я из, аз кхоачашъергья из аьнна. ЯлхлагӀа йола чӀоагӀа деш дола хӀама укх аятагахь. АллахӀа чӀоагӀдаьд из, сделка чӀоагӀъяьй из шийна тӀа хьакъ хиларца. То есть «على» яхаш дар отдельно да, «على» яхаш дола дош. То есть цу важиб хилар хьахайташ да из, обязательно кхоачашъергья. А цул тӀехьагӀа из а доацаш, кхы АллахӀа дополнительно кхы «حقا عليه» аьнна, шийна тӀа хьакъ да из йоах, то есть сона тӀа обязательно аьнна, из «حقا» яха дош а доаладаь, кхы а дӀачӀоагӀдаьд цо из. Из «على» яхаш дар хилар совгӀа. Из а доацаш кхы а. ТӀаккха ворхӀлагӀа дола хӀама. Из дӀачӀоагӀдеш, из чӀоагӀо яь йола моттиг хьабелгалъяьккхай АллахӀа. Эггара деза Ӏодесса долаш дола китабашта юкъера китабаш АллахӀа хьахьокхадаь йоах: Таврат Муса пайхамарга десса, Инжил Ӏийса пайхамарга десса. Иштта Къуръани Мухьаммадага десса, صلى الله عليه وسلم، عليهم السلام. ТӀаккха эггара деза долаш дола цу китабаш, кутубашка, цу китаб чухьа, цу кхо цӀи яьккхай йоах АллахӀа, сделка именно чу чу хьоахаяьй. Чу чу дӀаязъяь я шоана из йоах сделка. Из мах чу чу дӀаязбаь ба шоана. Чу чу яь я шоана из сделка. ТӀаккха бархӀлагӀдар. АллахӀа سبحانه وتعالى ший лаьшта хьахайтад, из укх аятагахь кхы фу хьахайтад цо? Вопросительный формаца хьахайтад цо. То есть, «ومن أوفى بعهده من الله». То есть, инкарло еш йоах цо. То есть, ва мишта ва? Вий йоах цо АллахӀа. «ومن أوفى بعهده من الله». Ай, малав йоах АллахӀа, шийла дикагӀа из кхоачашъергьяр из чӀоагӀо. То есть, как вопросительный инкарло еш яхар фу яхар да, то есть, вац яхар да из, невозможно. Кхы цул дикагӀа кхоачашъергьяр вац. То есть, в вопросительном форме даже цхьа инкарло еш дий, дӀачӀоагӀдеш да из кхы а чӀоагӀа. То есть, вац хьакхийгар цул дикагӀа, سبحانه وتعالى, из кхоачашъергьяр. Цунца дӀачӀоагӀдаьд АллахӀа кхы а ер сделка. ИйслагӀдар. АллахӀа амар даьд наха кхы а. Амар даьд цо гӀадгӀо аьнна, кхаъ ба шуга аьнна. Укх сделкаца. Цхьаболчар вокхарца кхаъ баккха йоах АллахӀа. То есть, вӀаши кхаънаш даха шоашта йоах. Поздравлять беш, вӀаши кхаъ баккха шоашта. Укх сделкаца. Кхаъ ба шуга, гӀадгӀо. ТӀаккха кхы хьан йоах из кхаъ баккха аьнна, шоайла? «بشارة من قد تم له العقد». Шийна кхаъ боаккх уже сделка заключить яь волча саго. То есть, цхьа дика сделка заключить яьчул тӀехьагӀа чӀоагӀа йоккха, масала, бизнес яхьа, хьона цхьа дика заключить яь сделка яхьа цу бизнеса тӀагӀолла дани. Цул дикагӀа кхаъ яц хьона. А фу ду саго цу тайпара цхьа сделка хӀама шийна хинначул тӀехьагӀа гӀадвахе, кхаъ боаккх цо, гӀадух-кх шийна бовзачарга дехьа-сехьа дӀа-хьа дувц-кх цо кхаъ боахаш. ТӀаккха гӀадвуд-кх из уже сделка заключить яьчул тӀехьагӀа. Яллехьа фу ду? Переживание яллехьа. А яьчул тӀехьагӀа уже всё, уже сделка хьахинна яьннай. Уже кхы сагота де дезаш хӀама дац. ХӀанз фу де деза? ХӀанз гӀадваха мара везац. Из да сага наха деш дар дунен чу. Цудухьа АллахӀа фу йоах? ГӀадгӀо йоах АллахӀа. Уже кхоачаш хинна яьннай шоана сделка. ГӀадгӀо, шоайла кхаънаш даха, шоайла гӀадухаш, поздравлять де, кхаъ баккха шоайла. Сделка заключить яь яьннай шоана. Сделка заключить яь яьннай, то есть обычно дунен чу болча хана сделка заключить яьчул тӀехьагӀа а фу хул, дӀа-хьа къасталехь, масала. Аз ийцай хьогара цхьа хӀама, масала. Ӏа ехкай сога. Но юхе латташ да вай кхаъ. А йизац цунна мара дӀа а йина мах хьаийцаш волаш ва. То есть хияр оал цох Ӏаламнаха фикъхӀагахь. То есть, лоӀам ба сона кхаъ данный момент, со цига мел волча хана хьогара товар юха дӀа а денна, сай мах хьаэца аьнна. ТӀаккха иштта товар, цунгахь цхьа дефект хӀама хилча, иштта дефект из вож аьнна, юха дерзаде дукха хӀамаш да цига. А АллахӀа фу йоах? Сделка заключить яь яьннай хьона, дац хьона йоах кхаъ, всё. Кхы хияр яц хьона цига чу, е мах бохабар дац хьона кхаъ. Кхы мах бохабеш хӀама хургдац хьона, е кхы выбор йолаш хӀама дац хьона. Тешаме, всё, заключить яь яьннай хьона, АллахӀа цу тайпара чӀоагӀдаь йоах. Фуд цо лургдар? ТӀаккха дӀахо иттлагӀдар. Лургдар хьадувц вай фуд. ИттлагӀдар АллахӀа йоах, سبحانه وتعالى, ший лаьшка хьадувц цо тӀехьара, из йоккха успех я из йоах. То есть из еррига Ӏайийцачул тӀехьагӀа, сделка заключить яь ваьнначул тӀехьагӀа йоах цо, йоккха успех я из. ТӀаккха а фатӀ луш дар. بأن لهم الجنة. Ӏаламнаха йоах, بأن لهم, аьнна алар царна, بالجنة ца оалаш просто. Ӏарбий меттагахьа иштта ала йиш йолаш ма дий. ЧӀоагӀо яьй царна بالجنة, ялсмале хургья царна алар. Ялсмале царна аьнна. Просто ялсмале царна. Ялсмале царна ца оалаш, بأن لهم الجنة. ЧӀоагӀдаь йоах цига АллахӀа, юха أن доаладаь. Воистину аьнна. То есть, чӀоагӀдаь йоах АллахӀа, لهم الجنة, царна. То есть, из къаьстта царна хургйолга, царна хургйолга хьахайташ да из. Царна хургйолга хьахайташ да из юха. ЧӀоагӀдеш. Из цхьа мудрость я аьнна цига. То есть, АллахӀа хӀанз вай йийцача беса 10 хӀаманца дӀачӀоагӀдаь, ший сделка 10 хӀаманца дӀачӀоагӀдаь, йоах, аз ийцад йоах, иман долча нахагара цар дегӀамаш а, цар рузкъаш а. ДегӀамаш хьалха хӀана даьккхад аьлар вай? ХӀана аьлча исключительно эцаш дар непосредственно укхаза дегӀамаш да. Рузкъа уже само по себе ший тӀехьа доагӀаш да. ХӀана аьлча дегӀ Ӏа завладеть даьчул тӀехьагӀа рузкъа уже хьадолаш санна да. Цудухьа дегӀ хьалха даьккхад, дегӀ да укхаза эцаш дар. Укхаза эцаш дар духьал рузкъа дац. Рузкъа уже как второстепенно латт укхаза. Укхаза именно основа дегӀ да. Хьа са да. Синош ийцад аз йоах иман долча нахагара АллахӀа, укх тайпара мах баь, хӀанз вай Ӏийца 10 пунктаца дӀачӀоагӀбаь болаш бола мах ба-кх из. Цу махаца АллахӀа дӀачӀоагӀбаь йоах, ийцад аз, и синош фу лургда аз йоах взамен. То есть хӀама эцаш хилча товара фу ду? Мах ба-кх дӀабала безаш. То есть мах малагӀа ба АллахӀа луш бар? بأن لهم الجنة, ялсмале я. Ялсмале я сага, сага бӀаргабайна доацаш дола хӀама да-кх цу чу, сов хоза долаш. Сага описать де ховш доацаш дола хӀамаш да-кх цу чу. Сага уйла хьачуйина йоацаш, сага хьахеза доацаш да, цу тайпара дола ниӀматаш да цу чу АллахӀа кийчдаь, цӀаккха сага представлени чухьа хьашта йиш йоацаш да цу чу йолаш йола хозаленаш. Даже представить де дац саго, делургдац цунна ялсмален чу кийчдаь долаш АллахӀа ниӀматаш. ХӀана? Вообразить ду саго фу? Шийна цкъа цхьа моча хана бӀаргадайнаш дола хӀама саго воображать ду. Саго цхьа бӀаргадайнаш дола хӀама цунна дӀатардеш воображать ду. Но хьона бӀаргадайна доацаш, хьона хеза доацаш, хьона вообще уйла хьачуйина йоацаш дола хӀама дий, хьона могаргдац вообразить де. Нереально хӀама да из. ТӀаккха иштта долаш дола ниӀматаш, хозаленаш я цу чу АллахӀа кийчъяь. То есть цунца сопоставить йиш йолаш хӀама дац хьа укх дунен чу. Укх дунен чу хьона бӀаргайна йола любой хозале вообще цунна гарга яц из. Даже цунна тара яц из. ХӀана аьлча уйла хьачуйина яц хьона ялсмален чу хургдолаш дола хӀаманах. Иштта укх аятагахьа Ӏаламнаха йоах, رحمهم الله, иман долча наха джихӀадагахьа хьасомабоахаш сутара беш да ер аят. И не просто сутара беш, кхы чӀоагӀа соввала йиш йоацаш беса АллахӀа сутара беш, хьасомабоахаш да ер аят аьннад. Кхы цул тӀехьа вала йиш йоацаш дий, иззал чӀоагӀа крайний хьабелгалдоаккхаш сутара беш хинна да ер аят йоах. ТӀаккха цхьаькха Ӏаламнаха, رحمهم الله, джихӀадагахьа сутара беш, хьасомавоаккхаш безам тӀабохийташ, хозагӀа, чӀоагӀагӀа аят ма дац аьннад укх аято. ХӀана аьлча, укх аято образ йоалаяьй цу джихӀада мах беш. Мах беш вар Раббул-Ӏизза. Деррига хӀама доалахьа долаш вола, низ болаш вола АллахӀ ва-кх, деррига хӀама кхелла волаш АллахӀ. Из ше ва-кх, из мах заключить яр, из сделка заключить яр. А луш дола товар хьона хьалургдола хӀама малагӀа дар да, награда малагӀа яр цун кугмет? Ялсмале я, хьона вӀалла бӀаргадайна доацаш, хеза доацаш, вӀалла уйла хьачуйина йоацаш дола хӀамаш кийчдаь долаш йола ялсмале. Иштта АллахӀа мах баьб-кх ший лаьшца джихӀад даь, ший дегӀамаш дехка болча наха. ТӀаккха цхьаькха хӀама да цига чу внимание обратить де дезаш, теркам лаца безаш. يقاتلون في سبيل، يقاتلون, цига чу АллахӀа, يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، فيقتلون ويقتلون йоах. То есть сделка хьанца заключить яь? ТӀом дӀабаьчунца я просто. То есть فيقتلون, моастагӀий кафираш боабу цар, йоах АллахӀа. То есть уже цу сделка юкъе чуводаш ва хьо, Ӏа уж боабича, хьо хьа ца вуй. ويقتلون, Хьа а боабу уж, йоах. То есть тӀемагахьа обычно хулаш дола хӀама да, дӀа а боабеш, хьа а боабеш. Ӏа участвовать дар да цу тӀемагахьа, джихӀадагахьа участвовать дар, уж кафираш боабеш, уже сделка юкъе чувоагӀаш ва хьо, йоах Ӏаламнаха, рахьимахумуллахӀ. Из боккха кхаъ ба из иман долча наха из. То есть укх аятагахьа цхьаькха хӀама кхетаду вай, АллахӀа вай дегӀамаш, вай синош деррига хӀама хьакхеллар АллахӀа. Ше уж хьакхелла воллашехьа, ше уж хьакхелла воллашехьа, хьо царна почёт хьона проявить даь, хьона уважение проявить даь АллахӀа, хьона лерхӀам баь. Как будто хьа долаш санна из хьай са дӀадала дезар. Хотя ший доалахьа из долаш АллахӀа. Ше из дӀакхалхаде, мича хана шийна лайнача хана дӀакхалхаде йиш йолаш воллашехьа. ХӀаьта фу дац, фу йоах цо, хьо царна лерхӀам беш АллахӀа сделка заключить яьй цо, дохк сога аьнна хьай са. Хьадохк сога хьай дегӀ, са наькъа тӀа джихӀад деш, тӀом бе, дӀа а боабеш, хьо хьа а вувш. ТӀаккха Ӏа из дой нагахьа санна, аз цу 10 хӀамаца чӀоагӀа даь долча аятаца, йоах АллахӀа, хӀанз вай аьннача 10 хӀамаца дӀачӀоагӀъяьй-кх цо сделка. Иштта дӀачӀоагӀъяьча сделкаца аз чӀоагӀо ю хьона, хьона ялсмале хургья аьнна. Уже я хьона из ялсмале аьнна, всё уже. Кхы обсуждать ца деш, я хьона из аьнна, обещать яь хьона из АллахӀа уже. Просто хьа де дезар фуд? ХӀама йохкаеш ва хьо. Йохкаеш ва хьо. Из мара кхы хӀама дац хьа де дезар. То есть товар дохкадеш вар хьо ва. Ӏа из дохкае нагахьа санна, хьога цо хьайга аьннача беса АллахӀа, тӀаккха уже тешаме ялсмале я хьона аьнна АллахӀа чӀоагӀо яьй-кх хьога. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.